Awe, kousá pa e aktual minister di Finansa i e gobièrnu aki, ta grave. Komo konsekuensha di e maneho desastroso di ekonomia, habitantenan di e pais aki ta bai bolbe heredá debenan kuantioso mesun kos ku tabata eksistí promé ku dies di òktober. I ta bon pa awe ante e reto ku Movementu Futuro Kòrsou tin ante pueblo di Kòrsou su futuro nos kompartí esaki ku boso. Meskos ku na dies dies dies, e gabinete ku a sinta di dia i e gabinete ku ta bai sinta awor despues di dia 30 di sèptèmber lo bai konfrontá su mes ku márgennan masha limitá pa por stimulá ekonomia. Asta nos por bisa ku e bia aki e problema ta asta pió. Esaki ta resultado di e maneho ku a hiba e último kuater añanan kaminda gobièrnu a kuminsá hasi debe atrobe, fingiendo ku ta trata di fiansanan pa hasi invershon.